Үтүө киһиннэн мин бүгүн неоинулинтан үчүгэй результат кэпсиэхпин баҕарабын. Олох буруолуу сылдьар, бэҕэһээ ол аата бэҕэһээ хаһыс этэй? 21 сэтинньи 21 күнүгэр биир партнерум Аммаҕа олорор эбээм наһаа үчүгэйдик үллэстибитэ. Неонулин сакаастаабыта бу ыйтан ордук буолла дуу. Уонна кини саахардаах саахарыгар заказтаан ыллаттарбыта. Ону давлением үчүгэй буолла диир. Бу неоинулинтан аҥардас. 190 этэ диир наар билигин 120 диэн бэҕэһээ үөрдүбүт аҕай. Онон ити үллэстэбит бэҕэһээ кэпсээбит партнербыттан уонна уопсайынан бу неонулинтан хөп аҥардас мин партнердарбыттан хөп ыраллар эдэрдэр даҕаны маны иһэннэр уонна хаастаах дьоннор бу биир продукцияны иһэннэр ырбыттар олох хуруйбаттар миэхэ бэйэлэрэ кэпсииллэр ол иһин бу аҥардас бу биир да продукциябыт олох туһата олус элбэх. Быһаахарга эрэ диэн буолбатах. Искэ-үөскэ ыралларыгар, бу ЖКТ үчүгэйдик үлэлииригэр уонна бу даже бу давлениеҕа көмөлөстө диэннэр бэҕэһээ кэпсээтилэр. Онон тускутугар туһаныҥ.